Donc, bonjour tout le monde. Donc, aujourd'hui, إن شاء الله, غادي نشوفوا un exercice d'entraînement sur l'état des soldes de gestion. Autrement dit, on va voir comment établir le TFR et comment calculer la capacité d'autofinancement à travers les deux méthodes, additive et soustractive. Donc voilà l'exercice. شباب, عندنا le compte de produits et de charges au 31-12-2006 de l'entreprise Bedri présente les éléments suivants en milliers de dirhams. Donc voilà le CPC, le compte de produits et de charges. Donc انا كنطلب منكم اذا كان ممكن حاولوا soit ديروا capture d'écran, soit توقفوا la vidéo afin d'écrire هاد exercice عندكم في ال papier ولا في ال brouillon باش تاخذوا وقتكم تخدموا tranquillement, après نشوفوا ensemble la correction ديالو. المهم, donc voilà هاد le tableau qui résume l'ensemble des charges et des produits de l'exercice. Donc هذا غادي يشكل لنا واحد القاعده, واحد une base اللي غنجعلو منها قاعده باش نصوبوا بها le TFR ونحسبوا بها la CAF ب les deux méthodes. Donc كنتمنى كما قلت لكم سابقا يا اما ديروا capture d'écran يا اما تحاولوا توقفوا la vidéo وتنقلوا عندكم l'exercice باش تاخذوا وقتكم ان شاء الله وتخرجوه غير بشويه عليكم. المهم, هذا le tableau. Donc les informations complémentaires liées au compte de produits de charge sont les suivantes. Donc voilà, تا هما غديروا capture d'écran ولا وقفوا la vidéo, خذوا هاد les informations باش تاخذوا وقتكم الكافي باش يلاه تحاولوا تخدموه. Donc عطانا l'exposant 1 شنو المعنى ديالو, عطانا l'exposant 2 وعطانا deux informations complémentaires اللي هما la distribution de bénéfices اللي غتكون على شكل des dividendes, وعطاني information complémentaire واحده اخرى كيقول لي بانه durant هاد l'exercice aucune cession d'immobilisation n'est intervenue, hein, يعني ما كانش عندنا un produit de cession, ما كانش عندنا une VNA. هادو les informations complémentaires المرتبطه بال CPC اللي عطيتكم tout à l'heure. Donc bien sûr, le travail demandé, c'est primo, c'est d'établir le TFR, le tableau de formation de résultats. Secondo, c'est de calculer la capacité d'autofinancement à travers les deux fameuses méthodes اللي هي la méthode additive et la méthode soustractive. Et pour terminer, إن شاء الله, غادي نحسبوا l'autofinancement tout en sachant بأنه عطاني في les informations complémentaires, عطاني les dividendes, عطاني distribution de bénéfices ديال 1400 dirhams. Donc شباب, on commence la correction de l'exercice. كنتمنى تكونوا خديتوا وقتكم خدمتوا l'exercice. Donc دابا غادي نشوفوا ensemble afin de mettre les points sur les i et les accents sur les e. الا كان عندكم des problèmes غادي نشوفوا ensemble وغادي نمشي معكم بالتفصيل الممل وبالتدقيق. Donc غنمشيو étape par étape afin de comprendre facilement et aisément هاد le tableau de formation de résultats et le calcul de la CAF اللي كتهمنا بزاف لان كما كتعرفوا le tableau de formation de résultats, vous n'allez pas trouver des difficultés. ولكن في la CAF, généralement في la méthode soustractive, les stagiaires ou bien les étudiants, ils trouvent des difficultés au niveau de calcul ديال celle-ci, ديال la CAF à travers la méthode soustractive. Donc بالنسبه لنا le TFR ديالنا غيكون على هذا الشكل هذا. بطبيعه الحال عندنا le compte de produits et de charges. Pour calculer la CAF, on fait recours à deux principales méthodes. La première méthode اللي كتجي ساهله للجميع تقريبا اللي هي la méthode additive. C'est la méthode préconisée par le plan comptable marocain. وعندنا la deuxième méthode هي la méthode soustractive. Commençons tout d'abord par la méthode additive. Donc, باش نحسبوا la CAF selon la méthode additive. Donc, كنبداو بال résultat net de l'exercice. Puis après, كنزيدو عليها dotation d'exploitation à condition que cette dotation soit durable. Donc, انا مشيت l'exercice ديالي غنلقى dotation d'exploitation, ال montant total ديالها هو 6300, 6300 درهم. كاتبين عليها واحد petit un, exposant 1. المعنى ديال هذاك petit un قال لك هذيك 6300 درهم ديال dotation d'exploitation. راه داخله فيها واحد dotation sur éléments circulants اللي ال montant ديالها هو 1300 درهم. بما انني خدام في la méthode additive, c'est-à-dire غناخذ غير les dotations durables. اي dotation عندها علاقه ب éléments circulants خصني نحيدها, raison pour laquelle غناخذ 6300، 6300 ونقص منها 1300، عطاتني 5000. Dotation financière, غنمشي ل charges financières. فيما نبغي dotation نمشي نقلب عليها في charges، فيما نبغي reprise نمشي نقلب عليها في produits. Donc غنمشي ل dotation financière، غنمشي ل charges financières، لقيتو كاتبين لي بين قوسين في l'exercice dont dotation sur titres et valeurs de placement 1200 درهم. حنا عارفين بان les titres et valeurs de placement كيتعتبروا des éléments circulants. La preuve, c'est que الا مشيتو لل plan comptable، مشيتو la classe 3, exactement la rubrique 35، غتلقاو مكتوب عندكم titres et valeurs de placement. استنتاج: titres et valeurs de placement كيتعتبروا éléments circulants. Donc هذيك la dotation اللي بين قوسين هي عباره عن dotation sur titres et valeurs de placement, donc c'est une dotation sur éléments circulants اللي غتعتبر élément circulant، ما غناخدهاش في la CAF. بعباره اخرى، غنمشي ل dotation financière وغنحط zéro. علاش؟ لان la seule dotation اللي عندنا هي عباره عن dotation sur éléments circulants اللي ما غاديش ناخدوها. Donc dotation financière, zéro. Dotation non courante, غنمشي charges non courantes، غنلقى داير ليا بين قوسين dotation néant، لا شيء. Donc dotation non courante égale zéro. نمشي ل reprise d'exploitation. لا بغيت reprise نمشي لل produits، غنمشي لل produits، غنلقى مكتوبه عندي reprise d'exploitation، ال montant ديالها هو 1400، كاتبين عليها petit 2. غنمشي ل petit 2 في les informations complémentaires، غنلقاو كاتبين ليا dont 200 sur éléments circulants. يعني هذيك la reprise d'exploitation اللي ال montant ديالها 1400 ماشي كلها durable، راه داخله فيها واحد 200 عباره عن éléments circulants. Donc غندير 1400 ناقص 200، غتبقى لي 1200. Reprise financière, لا بغيت reprise financière غنمشي produits financiers. الا مشيت لل produits financiers غنلقى داير لي بين قوسين reprise néant، يعني لا شيء، zéro. Donc reprise financière غنحط zéro. Reprise non courante, غنمشي لل produits non courants. الا مشيت لل produits non courants غنلقى داير ليا بين قوسين في l'exercice dont reprise sur provisions réglementées. اول حاجه خصك تعرف هو ان les reprises sur provisions réglementées كيتعتبروا des reprises اللي هما durables، متفقين؟ Donc غادي نمشي وغنكتب reprise non courante وغناخذ ال montant ديال la reprise sur provisions réglementées ديال 3200 وغنحطها. Valeur nette d'amortissement ال produit de cession d'immobilisation غيكون عندنا 0 0. علاش؟ لانه في les informations complémentaires قالوا لي aucune cession d'immobilisation n'est intervenue au cours de l'exercice. ما عندي حتى شي produit de cession, automatiquement ما غتكونش عندي l'avenant. الا درت ال calcul ديالي، résultat net de l'exercice زائد dotation d'exploitation زائد dotation financière زائد dotation non courante ناقص reprise d'exploitation ناقص reprise financière ناقص reprise non courante زائد valeur nette d'amortissement ناقص produit de cession d'immobilisation، الا درت ال calcul غتخرج ليا 6000. ندوزو دابا le calcul ديال la capacité d'autofinancement, mais cette fois-ci selon la méthode soustractive. Au contraire de la méthode additive, au niveau de la méthode soustractive, كناخذوا غير اش؟ كناخذوا غير les éléments circulants، العكس ديال la méthode additive. الا بغيت نحسب la CAF selon la méthode additive، كنا la méthode soustractive كناخذ غير les éléments circulants، العكس ديال la méthode additive اللي كناخذ فيها les éléments durables. Donc نبداو ال calcul ديال la CAF selon la méthode soustractive. Donc اول حاجه غنحتاجها هو l'excédent brut d'exploitation. الى رجعنا le TFR غنلقاو بان l'excédent brut d'exploitation ال montant ديالو هو 19900. غنقص منه autres produits d'exploitation اللي غنجيب ال montant ديالها من ال CPC également، اللي هي ال montant 300. غنقص منه autres charges d'exploitation اللي ال montant ديالها 1800. غنزيد عليه produits financiers. Une fois نوصل produits financiers، خصني نرد البال بان هاد produits financiers راه ما داخله فيه حتى شي reprise durable. Donc نرجع لل CPC ديالي وكنمشي لل produits financiers، كنلقى داير ليا بين قوسين reprise néant. Donc heureusement هاد produits financiers راه ما تابع عليه حتى شي reprise, que ce soit durable ولا circulante. المهم ما كاينه حتى شي reprise، لا شيء. غناخذ ال total ديال produits financiers كامل 2100 ونحطو. ال charges financières حتى هو خصني نرد البال، ناقص charges financières، نمشي لل CPC ديالي ونقلب واش هذيك charges financières داخله فيه شي reprise، داخله فيه شي dotation sur élément durable. غنرجع لل CPC، غنمشي charges financières، غنلقى داير لي بين قوسين dont dotation sur titres et valeurs de placement. حنا عارفين بان les titres et valeurs de placement كيتعتبروا des éléments circulants، الدليل انهم كيتسجلوا في la classe 3, exactement في la rubrique 35. الا مشينا لل plan comptable في la classe 3 اللي كنسميوها actifs circulants، غنلقاو في la rubrique 35 35 titres et valeurs de placement. Donc اي dotation مرتبطه ب les titres et valeurs de placement كتعتبر une dotation sur éléments circulants. كناخذها في la méthode soustractive وما كناخذهاش في la méthode additive. Donc هنايا charges financières راه داخله في واحد la dotation, mais dotation sur éléments circulants. Donc غادي ناخذها حتى هي. بعباره اخرى غناخذ le total ديال les charges financières كامل. Donc charges financières غناخذ شحال؟ 5400. Produits non courants, خاصني نرد البال في produits non courants. خاص ال total ديال produits non courants نقص منه ال produit de cession d'immobilisation ونقص منه اي reprise durable. الا مشيت produits non courants غنلقى داير ليه بين قوسين dont reprise sur provisions réglementées. وحنا عرفنا ملي كنا كنحسبوا في la méthode additive بان هذيك la reprise sur provisions réglementées كتعتبر une reprise durable. كناخذها في la méthode additive وما كناخذهاش في la méthode soustractive. بعباره اخرى ملي غنوصل دابا ل produits non courants غناخذ ال total ديال produits non courants اللي هو 5500. Produits de cession عندنا zéro, غنقص zéro ناقص هذيك la reprise sur provisions réglementées لان كتعتبر reprise durable ناقص 3200 غتبقى ليا 2300. Charges non courantes هي la même chose. غنمشي ناخذ ال total ديال les charges non courantes 7400. غنحيد منها la VNA اللي ما عنديش اصلا zéro وغنحيد منها dotation durable. لا مشيت charges non courantes غنلقى داير ليا بين قوسين dotation néant. ما عندي حتى شي dotation, donc غندير ناقص zéro ناقص impôt sur résultat اللي هي 2900 زائد reprise d'exploitation ولكن شرط تكون éléments circulants. غنمشي les informations complémentaires غنلقى بانه عندي في petit 2 عندي واحد 200 sur éléments circulants غناخذها ناقص dotation d'exploitation éléments circulants. غنمشي les informations complémentaires عاطيني petit 1 dont 1300 sur éléments circulants غنقصها. بعباره اخرى ملي غندير ال calcul ديالي excédent brut d'exploitation زائد autres produits d'exploitation ناقص autres charges d'exploitation زائد produits financiers ناقص charges financières زائد produits non courants ناقص charges non courantes ناقص impôt sur résultat زائد reprise d'exploitation éléments circulants ناقص dotation d'exploitation éléments circulants غنلقى ال montant ديال 6000 درهم. Donc la CAF, que ce soit calculé par la méthode additive ou soustractive, on va obtenir le même résultat اللي هو 6000. Passons d'abord au calcul de l'autofinancement. Pour calculer l'autofinancement, كناخذوا la CAF ناقص distribution de bénéfices اللي كتكون على شكل dividende. يا اما في التمرين كيعطوكم dividende بحال هكا يا اما كيكتبوا لكم distribution de bénéfices. راه distribution de bénéfices راه كتكون على شكل dividende. Donc autofinancement égale la CAF اللي هي 6000. الا مشيت les informations complémentaires راه عاطيني ال montant ديال اش؟ عاطيني ال montant ديال distribution de bénéfices او dividende اللي هو 1400. Donc 6000 ناقص 1400 تعطيني 4600 et comme ça on a calculé هاد le montant de l'autofinancement. Donc كنتمنى نكون كنت موجز والشرح ديالي كان واصل لكم بسهوله وتكونوا فهمتوا. ولا كان عندكم شي مشكل ولا شي تساؤل مرحبا انا غنخليو ليا commentaire باش نحاول في la vidéo prochaine نشرح لكم هادشي en détail ان شاء الله.